Khu chena khan in laia condition a ni. Zuk en ro, rapthlak e. Rapthlak e, rapthlak e. Naupang pil theina vawng ta lai hi. Hello. Kanni chu kan insunga bit vawng a nih, bucket-in a lukin kan luk dawk el a nih. Luk. Khumhai chu la sim naw deu a. Aw. Bu khawm kan la fak hman lem. Ye. Tui harsatna um naw tulai. Oh, video ni. A dang ting dam la la. Simi hai chu naw. A kai kor che paina. Ka kekawr ha kai kai. Khu chu nuom ṭhangpui an ngai ding a na. Tui khi tam pei a na, en tan la. Ka insung teng teng aw, hawk tui, hawk tui, hawk tui, ka insung. Lungkham huai e, lungkham huai e. Bang chi ha di le te la, lung a kham naw pen ma. Huai ba ma na la hu zen zen huai ve maw. Huai na la hu kei lo ve. Zana ka sin ding hi chu rapthlak e. Lut rek. Very rapthlak. Rapthlak taluo a nih. A rapthlak a nih, fencing haiin hmun hnawk a dang a. Lamka tieng an tak taluo, tu hang kuina lan tak chu. Oh. Nangni chu bawkin si ta la maw. A lo kang ta hi te, khu lai hai khawm nakie han pal thei vawng an naw. Camera chu ṭha te. Ṭawng la hei hril rawh. Tun maw? Tuin Edenthar tui a let hi. Tuin Edenthar tui a let zing, mihriem an buoi zing. Pu Malsawm in khawm a chim met zing a nih. A in a lut naw chau. Lampui khawm an lang ta naw. Ke a inlawn hai lem chu harsatna an tuok zing.